Dagiti Proverbio Kapitulo 10. Adtoy dagiti proverbio ni Solomon. Numasirib ka nga anak, pagtangsit na ka ni amam. Numaag ka, pagladingitem ni inam. Awanimbag nga itadkan ka ti kinabaknang, ang nagtaot iti alilaw. Ngem ti kinalintag ti mangyadayoken ka ken patay. Saan nga ipalubos ti Apo, ang mabisinan ti nalintag a tao. Ngem di na ipalubos ang magunod ti dakas a tao ti tarigagayan na. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngem no nagagat ka, bumaknang ka. Agani ti manakem a tao no tiempo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiempo ti panagani. Mabendisyonan ti naimbag a tao. Ti sao ti nadangkes, abungan na ti naranggas a katatao na. Malaglagip to akas bendisyon ti naimbag a tao, nga mawanton pakalaglagipan iti nadangkes. Ipangag ti manakem ti naimbag a pamagbaga. Madadaol to ti tao nga agsao iti minamaag. Natalged, ganawan pakananwan ti naimbag a tao, nga matiliw to dagiti nakidlo. Riribok ti pataudon ti tao asaan amang ibaga iti pudno, ngem ti situturod nga agdilaw, agtrabaho iti para iti kapya. Ubog ti biag ti sao ti naimbag a tao, ngem ti sao ti nadangkes, abungan na ti naranggas a katatao na. Riribok ti pataudon ti gura, ngem abungan ti ayat ti amin a biddot. Adda kinasirib iti sao ti nalaing a tao, ngem masapol a madusa dagiti maag. Gunudan dagiti masirib ti amin a panakaammo, akabaelanda a gunudan. No agsao ti maag, umas asibay latta ti riribok. Ti sanikwa ti salaknip ti nabaknang, ngem ti kinakurapay ti pakadadaelan ti napanglaw. Biag ti gungguna ti naimbag a tao, ngem ti basol, pataudan na ti adadupay a basol. Agbiag ti tao amang ipangag iti panangisuro, ngem magpeggad ti tao adi mangawat iti bitud na. Ulbot ti tao amang ilemang iti gura na. Maag ti agiwaras iti pamadpadakas. No sao kala asao, dakdakkel ti gundaway mo nga agbasol. No masirib ka, agulimag ka. Mayarig iti nasudi a pirak ti sao ti naimbag a tao. Awan sirsiribi ti panunot ti managdakdakas. Adu at tao ti matulungan ti sao ti naimbag a tao, ngem mabalin a pakatayam ti kinamaag mo. Ti bendisyon ti Apo, pabaknangan na ti maysa a tao. Mabalin asaan a manayunan ti kinabaknang na iti kinagagat na unay. Maag ti tao a pagragsakan na ti agaramid iti dakas. Pagragsakan ti nasaririt a tao ti kinasirib. Magunod ti nalintag a tao ti anyaman na tarigagayan na, ngemlak aman ti managdakdakas ti kabuteng na unay a dumteng. No dumteng ti bagyo, mapukaw dagiti managdakdakas, ngem kanayon ang natalged ti nalintag a tao. Di mo ayaban ti sadot ang mga ramid iti kayat mo ang maaramid. Mayarig dayta a tao iti suka, ang makaalino iti ngipen, wenno asok iti matam. Agbuteng ka iti Apo, ket umatiddog ti biag mo. Ngem ababa ti biag dagiti managdakdakas. Dagiti namnama, dagiti naimbag a tao, pataudan dati rag-o. Ngem awan ti mauray dagiti managdakdakas. Sa lakniban ti Apo dagiti awan basol na, ngem dadaelan na dagiti agaramid iti dakas. Natalged latta dagiti nalintag a tattao, ngem saan nga agpaot iti daga ti managdakdakas. Kinasirib ti sauan ti nalintag a tao, ngem mapasardeng ti dila nga agsao kadagiti dakas a banag. Ammo ti nalintag ti nasayaat nga ibalikas na, ngem makapasakit ti sasauan ti managdakdakas.